mai, pati pati mai, ata ata mai, siva siva mai mole atua. Lalo lalo mai, lue lue mai, twisti twisti mai, pati pati mai, ata ata mai, siva siva mai mole atua. Amen. Viele tu nei fiafi, le mele tu mai se taula pati e vi ile tu nei fiafi. O le pati ma le popo e le o se tu la fono se lotu. Se tu lo nei fiafi sa mo o le fato nunga le tu le tonu le fio o la na upu. Fai mai na pati o to le lalo langi uma. O lona winga ile o kau kala se loku. O le tautala ile tautala ile lalo langi. Aisea le anga olimba ma vai o tangata ola na fai ele tua ilo na fatusa na fai e vatu aila le pati e vi ile tua. Wa mesa utana nga pati ne fiafi. Kele le lo pati ile tua. Ai ke le fia paki ile tua ke fia paki kalonga. Ke alu malai pe alu ave walo ya mafana fo ya ko vai ku solo fainga le ala wa ave tangata ale ave le tu ale fe mana fi pa ia le tu ina pati ia o to le lalo langi umba ele o se fato nunga la a se loku ele o se fato nunga se tu lo se fai fe au o se perfecta o se apostolo ia po se kupu Oi le tautala i o le atua le fa mai ina pati ia o tau le lalo langi uma pati ave sa taula pati le fiafi e vi i ai i le atua ia fatalo fatu malenga falo nei tula o le fiafi o tato o pol kalame masani nei o le MANAI o le MANAVA o ngaluenga e nei teimi ma le nei tula te tonu le pol kalame ma le faso nei fiafi e ei nisi le o MANAVA mai e nisi le o lungo le ala laua nga ia tu i maota ma lawa i le fiafi nei o le famatalanga ale ala leo nei Markopo Kingdom TV channel malonga lue le nei aso le wai male manuia fe au manga luenga o le nei aso se to e mai sa pati e via le tua ai se me ale ngo ka ko paki le tua le fiafi ni ono lana puinga malana leonga i loto soifua maso mato wola le ngata ile o alo mafana lewo e mangava ko e ki kilo aku o lawa ye maka mai ki o fali lawa tau no male manuia o la ai merko pai ia ma se pati e le tua le ngaka oe ia o walo mafana lewo ko aku so le lawa o maka mai ki ai fa feba te o tato watu fali fa mai ele o isimi so angir ka vale vai le ia amen ola le nga le me pati o le worship o le paki is a part of a worship tato ke ave le pati ile tu ala nga le fe mai la upu e pasa ese me te via sa no ai moni ma fa ma on ya vi ele tu nei fiafi mai tau mai la iwa pe mo kelinga ku pe ka paki ya foi o funa se ku ia po ai mo se me o le o ila pa wa paki ai wa tele na manacho tangata pe soni paki fia marko inga ngai as hoi la le ama ngai o lo so no ngal le vai ngole fia mai sel te milo tatu ai le ma ia Timoteo malao it's a part of our worship o le vai ngol tatu tapo inga ile praise the Lord se fe Mikaele ko inga ali fa pisale me hoi la le
Peia la e kumule wallet. Ale no e misi ako. Fai pango kala yo para mo ke rope ke mo so kupe. Ah le upo. Ai misi. Kai mai le suma le o yale ma. Pati al tangata o sa loto. Ah, foi la ko foi e ka fa le libero foi se o so ah. Ya. Okay, ma wa e pa ko sa. Ia o la tu tatou fatuma Ia, tua, ia. O le pati o au, o lima, ma lau pese i le tua. Ia. O le ma lau tapu aina. Worship. Hallelujah. Worship. Aina ilum talu tatou toi o ria me le vai mo le fia. Ia. So aves ka ko paki Si pati i le tua. Le hanga le fa me le na upu. Ah. Fa me na pati ia o tou le lalo langi. O le kala la langi. Le kala se loku. Ah, le upu ai. Ele se upu se fai te au. Ah, ele se upu se perfecta pa se upu se apostolo. O le upu le tua. Amen. O le winga le me au. O le pati se worship. Hallelujah. Pati lima. Ah, le kingo a ko e ave le vi inga le tua. Ah, o le kingo le malosi o le mafofau. Amen. Ave le vi inga le tua. O le anga o le mele nga lenga fau ta to le tua. For his glory. To glorify our God. Mele nga ko le tua. Mo so nga vi inga. Amen. Ele mga ole tu se me wala nga ole tu ala i me uma. Hallelujah. Ele mga ole tu se kupe po se cavale po se fo wili po se fale. Asia langa on ele tu me uma. In heaven, on earth and underneath the earth. E pule a wow le tu i me uma. Ave la se ka langa paki. I le tu le yafi ya. Yo foi le olo tamata. Yo Like au le tu. aya. Aves ka paki. Ele tua. Ele tua nei fiafi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Ele tu nei fiafi. Ja. Ja. O e fia. Po e whanonoa. A whai o le te malanga atu i lunga le awala taimile.
Ia o se fautuanga e whatatia atu i o tawhatafa. O le kaimini ei, o le makua i pisi ai lunga o le awa. E le ngata o leo a mata o na manava mai le tele o ngaru. O le tele fo i o mātua, o lai lunga o le awala, i le kaimini le piki ai whanau. So, o se fautuanga whatatia atu i o tawhatafa. O ngosai. Be patient on the road. For lele tu hava noa i lesi tangata. Ai vai atu o tangata for lele lefia sau komu. Ai sila atu whape o se matua. Masana whanau o le o mai le street lefia o mai tonu le main road. O le me ke le kiwai. O le mea te whai e lesi tangata. E whai mai e lesi tangata i atu oi. O oi ngi. Ia alesi ka haka kai au. O le mea te whaia i lesi tangata, e te tuu awa noa i lesi matua. Ma lesi tangata i lunga o le au le tele. E whai mai fo ila le tangata i a o i sesi kaimi. E ke le lopo le taimi a le ke alua kuai, ai tuu awa noa mai fo i sesi tangata, i sesi vaenga o le au wala i atu oi. O le fautuanga whatatia atu i o tawhatafa. Ia tatou i loa le vā lea. O le vā whea loa loa i. E masangi e Samoa, i so se tu o so se mea, foi o lea tau te silafia o le soifuanga fa Samoa e mea. E iei le mea ka o le wha alo alo. Iei le o le upu lea e wha au ngā e tātou Samoa. O le e apply to tomu o le tātou o nganu. O le wha alo alo, o le nganu o Samoa. E a foi lea, e a fi mai le tama lea o le whaalo alo. Amen. O lea se, e au ngā lea whautuanga mo oe nei tū lau le whewhi. Ma ngai a pēa whai i se loto whapea i a te oe lunga le wala. Ai au e te nau, au e te mata pēa se i tūrou. Lai ke wa aia kua, lai e kau oso e a, o even po le inkia po o hei lewa. Au ia wa ese le to i ngā mawhauwhau lea, foi lele a tātou. O lova ai foi lele whai longa ta ngata i lunga o le wala. E ke wa aia ko le pālangi, e ke wa aia ko le inkia. Lele la a koi kiki afa, ma le ta vale le inkia i le main road le ke lua koi. Ale e kere kua i sewango. Lai ke wa aia koi e wele tu i sewango. Lau e waku e mga o e teika lo kaimi malo sao. Ia au le whautuanga. I kaimi whapea, taimi o le bisi. Le me kere kua i sewango i siskanga. Amen. O le mea te whai e lesi tangata, e whai mai e lesi kanga i ake oi. A whai lai o le ae le ki wei le tangata, a e laku lo le sesi mea, a e sau sesi tangata le ki wei mai ate oi, o ai Mafulu ai. Mafulu mai a oi, o le asau langona. E ke fia pa ke le fia. E ke ika, e ke le fia. Ona e mana tua la ia, le ingi kia, lenga e le kiwei, po le loma kua po le koi inga. Lenga e le kiwei, le siaso. Ia po anga le ilare tae au, po anga ngafi. O se fautuanga o se tu walalo. Whatatia atu yo au tafa. Mole meia fiafi, i le anga i atu le i maota malawa. Ina ua MANAVA GALUEGA. Piki o le whanau nei fiafi. Whatatia atu yo tawhatafa Samoa. E male anga whalo pasta. Amen. Ia le atua malu. It's all about God. It's nothing about anyone else. Po o le kelu ngako mea. Po le ayu ngako mea. It's all about God. Ia le tua. Ale ala e mai le moli mana o sunga fa fena. E koe ka tsi special e fia sa anu fia. Oi. Sunga ya vili. Oi Fala mai ka ko. Fengta ma nga fa nga. Sao Sumaya. Ya, malimaya. Tala mai a o tanga tau le tua. Vai pele kele ni apuriki nga. Ia. Atala fa twa tato ai ke mo benga twa langi. Ia, sa Oh, happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on
It's a miracle. I'm free. That Jesus placed in me. I'm free. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights of love. Now I'm sailing on the sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. Hallelujah. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of His love. Mole te alo whaanga ni vai ngale whiawhi tātou ai mai lumo tenga tawailangi. Ia, whola i lumo le wasa i le lei o le atua. Whola uluma o le wasa o lona lofa. Whola uluma o le wasa o lona lofa. Sa o roto. Sa o roto e pe o se lupe. Whola uluma o le wasa o lona lofa. My friends are gonna tell him I'm sailing on the sea of His love. Ngau lumo le lofa I'm sailing on the sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Glory. Thank you, Jesus. MANAI o upu pese apas. Ora fasa mo upu. O le wholau Ia. i lunga o le wasa o lona lofa. Oh, o le sa ora nga. Fo lau I lunga o le vasa o lona alofa. Praise the Ai Lord. si, ola fasa mo isi punga I si ka fasa mo mai pas. Ua. O sa loko pe va fea. Le fo lau ngale anu ne. Pe a fai o le. Iori. So le ko hol mama ia na. Ea, e ke lo sa loko. Le ia mai ya. Okay. Ke mai ya. Ua ma ko I over ma sa lo. Iyo. Ya la le ua o kau manguia. Yeah. Lele aku. Lele aku arkiwi. Ala ko aka usa o ali si mangu. Okay. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Ala ko no usu ro pese vo e usu e. Olha, I'm not defeated. E por aí. Lele aku arkiwi ya. Lele aku arkiwi ya. Sorry. Ia la tua. Fai o le te mai mo mai le fefine. Ma e fa longo le leia I upo le pese. Ese le ma ngai o upo. O le pese. Hallelujah. Pe a fai o le tuai o le tuai nga langona le. Ma le kuai nga mele le o ia te oi. O lo fia. Ya me serga ka sa fa pui. Amen. Po le tangata foi le lasa loka. Ia po le tangata foi le wa fa o laina. O le winga kongu anga le pese le. Ele o tau tala nisi mea foi le. Po ngi mea fa le langi po le. O le tau tala I tangata foi le wa fa o laina. Mai atalia Yesu. E ave mali I ma fa o la. E fa kawela le pese le. Ai le o fa tata ua foi le pese pe sa fatuina le pese. Ono oni I tu foi po I tu Leatinuu o le pe na fatuina le pese le.
ile tangata fo ile lewa faolaina po tangata lewa wo ia tania Yesu e ave mali ma faolai ia lo na soifua e o le te mai mo mai le fiafine lewa wata o tangata wo faolaina o le tangata wo italia Yesu e ave mali ma faola i lo soifua fa penga foi ma pasta amen. Ai a fa pela e o ngai ke ola e sisi tu langa le fa ma ko loa o lo na winga e ke le free la o ngai e fa polonga oi foi le me o tino ne tu ina na o tino me fa penga e va ia tu ata o la ke alu ale loku ia la e foi le la sai kia o la te polonga se tala fa sai mol me o ke luciano vo le la lokua la lokua ai le ku ua le mo le ula le mo fa inga ku ua le ula ke le o tangata loku la loku ia mana tu o me ia le fa mai e le o fa merkus pa ia o le ula pole ai ele ta o le o ngol upo le tua le anga ya fa inga i to tonga o tangata o le mea la nga le kawinga nga ula ngi me o kapa ama sikaleki ma drugs mo ame fa penga asia leanga ya fa ina i le tino tangata mana tu o tato tino le fa mai ele mo le ko nito don mata upo tonu malona mata upo ono fai mai to te lei loa o to tino o le malu o le nganga pa ia o le mea fio ai le nganga pa ia o le taimi ala te talia Yesu ave mali me fa ola i lo soifua mo ma o fo iola o le taimi le na ua fa tau wai oi ua fa tau wai oi e ke le koe pule lo kingo e ke le koe pule ya oi aisia le anga o uma ona fa tau oi le tau o e loro kau o le toto pa i o le tato ali i o Yesu Kristo amen. O le tau na o tato o le toto pa ia le faingo fia ia e le fa pena o tangata ia o fa olaina le tau lea ua uma mo le lalo langi uma ua fa pe lava ona lo fa mai o le atua le lalo langi uma e le ka uma se loku mo le lalo langi uma na ia wina mai lo na lo pele to tasi ina ia le fano se tasi fa tua ia te ia ai mau e ia le ola fa va o le ale mea Yesu na fai na sau maliu i lunga le sa tau na sau wosi le tauranga na ofo mai lava e ia o ia ai atatu vava ai le matanga ina ua anga sala le ulu wai tangata o inga lenga fola mai orkenese tolu fo ipo e sfulu lima le tama lea ai a fai taula le e peru sfulu ngai fa mai lo Yesu o la walu e fai lo fina ngalo ai sia langa e tele fina ngalo e koko povi ma oki ma moe ma tele fina ngalo e ai fa tai ono origino e fai mo o la walu e fai lo fina ngalo ai sia langa o tu sia ha o le tu sita ai o la kuska ai o le kusi o kula fongo ai le lo ai utai ma chora en asia langa o kula fongo la ito tonu le ata o mea le lei atali le afi mai le kula fongo i le kamale le fola mai kua le afi mai tonu o tusita ai le afi mai e sui tonu le fato a reveal ai na ua fa nau lo tato li o Yesu Kristo ia pasa pe o se le to e fa popo tu foi le i le tāua tele o le mea o foi le o tatou tino ma tatou talia o Yesu e kau ka kau le makangi e Yesu lunga sa kau mai eli lama sapatan lala winga nga upu lo watu wae ai se ale me o e tu la foi mai e te makangi Yesu lunga sa kau o ele ke mai mo mai mama ua le ma ke kau kala ai se langa ka ko uma o kang sala ne ai masesi nga fa ngau mai le lalo langi ngel manava tira e changa sala anga sala ma tato ai fa ftaila ile tambalea le nga fola mai ku ale la ia pe o se ole to e fa popo tu foi le pasta e fiafini ai manga ia kele mele o ta so ia vi ele to nei o fiafi Aisalo, MANAI ia le tua. Inga le wai sa no ia.
E le ngata fo I la o le ngai vaenga ia sa ta ua le sunga e le tino. Ia a o se kupua fo I ngai ke fel wai maui. La kau puli ia ngai aula o le au pia, turo. Ia o le au mulilua. Ia e kofu a kaka malang kupua. Amen. Mele e se le tā ua i o le upo le atua. E nate whaamamaina I tātou. E nate fufuluina I tātou. Leanga o tātou o le malu o le atua. Amen. Amen. Whapea le whai mai le fionga le atua o tātou tino o le malu o le atua. E le koe se mei luma aku. E le koe se mei tua mai. Whai o le ufita lai le upo le atua. Tau si wha le malu o le atua. Aleluia. O le malu o le anga pa ia. Amen. Ar maa ngai o le whainga o le. Pe o sili. Whai mai. Tau te lei loa ea. Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit? Amen. Mai le whainga o le whisili. E ke lei loa ea li malo o lo kingo o le malu o le anga pa ia. Wa e loa. Wai lo kingo le manu le nga pa ia. Yo mo kai lo le. Ala ko fe mai. Ia, we le ko ia e lo tinu. Pai se ala ngo mo fa ka o le ka. Ai fonga le ka. O le makua I ka o le ka. O le toto ta o ta so le I Yesu Kristo. Le toto pa ia, o le toto e le iso na ila, e le iso na ma numi. O le mea nga le fina ngalo I le tua I koko mangu. Ai se alanga o koko mangu. Ai a filia lo na alo pele to tasi. A una mai osi la le tau langa lea. Wala le fifia le tu I koko mangu ma. Ma povi ma moe ma. Ma mangu ia sa osi mai e fenga ia. Foi le fenga i to wai. Sa osi e tau langa. O le ala. So le ese le kaunga ka o lo tau ke usiano. Ese le kaunga ka o lo tau sanga ta fatua tua le tino ke riso le upa ia uso matu fa fine le ali le upa ia ma le au pele le afifine oka se kaunga ka o lo ka ko o le toto pa ia o lo tato le I o Yesu ke riso le ka ko kaunga le toto le se ila le se pona le se ma ngumi o le toto pa ia o le toto ta ua o le tato o le I o Yesu ke riso o le kaunga o ele ki mai mo mai maka mai le fifinga o le kau le o ka le kau kala o me sunga ya pasta o le tauna na fa tauina mai I tato le aso so mafulu ne fifi o ele tele tali ya ya Yesu e fai mani ma fa ola I lo o foi soifua saka ko ola ma fa penga le ai ama se singa fa ngau mai la langi nge fa ngau mai e sanga sala ai fa mai roma tolu foi pe lu futo wanga sala tangata uma wale o ai le vi inga mai le to va ai fa le leila ia lo tino le anga ole manu o le tua awane e tu ina tu lo tino e fai ma o penga le sala o le ale winga o le name vai fa le lo kingo aua ke faka ua lo kingo aua ke avea lo kingo e fai maku inga ngau o le kingo fai e kule a mio muli lua atu I muli kolua e o muli fa muli lima laua e tu ina atu lo tino e fai mapolonga le sala au lele nga kangi Yesu lunga sa tau Eli lama sapatani po Yesu fa mai lo tamai e va ese ne ipu ya ke nga kangi Yesu ai vai pa fai tau tono le fion pa ia le tu fa mai nga fefe Yesu e lu sa tau ai sia le anga ki nga le oki ai nga hanu ai Yesu ona ole a lofa ia te o ele ke mai mo mai ma o fai ai sia le anga o tatou o tangata na sala va ai fa le lo tino au le ku inga ku lo kingo e fai ma o penga le sala au te avea lo tino
te tuina nau I mea o le tino nei. Ai o tuina atu o tau tino o le a. Tuina atu o tau tino o le taulanga ola. Amen. Mapa ia I luma o le atua. Tuina atu o tau tino o le taulanga ola. E pa ia. I luma o le atua. E avele vi inga I le atua. Amen. Le tino atoa. Le malosi atoa. Le mafau atoa. E avele vi inga I le atua. O le ala mea ngai whai lo kingo. O e avea I le vi inga o le atua I lo tino. Ma ke le whaamasingo I ake oe. Ma ke whaamasingo foi maa ua I a maa ua. Na maa avatu o se tua lalo. Pe a whai e te le tali e ina Yesu e ve mali ma wha aola. Yesu lenga Yesu lenga sau whamaina sa sa atulo na ola. Ina ia oti. Whamai umalingi ilo na toto pa ia I Kalevaria. Ina ia whaamama ina ia tatou o sala. E ke fia kalia. Sara mong ei. Talia. Yesu lea. Aisea, lenga ki ngai lunga o sa tau. Na maliu I lunga o sa tau. Ele ai a sesi nga maliu I lunga o sa tau. Ele ai a sesi nuna whaia. Ia se tau langa mo oe mau mai tato uma. Leanga o tangata mai anga sala. Oe vai I low town. A whaila ua e malamalam. Ele alan mere avatu e low tino I le ali. Avatu e le vi inga. Le wha manu ma le wha fitai I le atua. Ia so o lo kako ola. Ele nga o ngei. Ele nga o le fiafi ni ngei. Ele nga o le pō ngei le kau ke anga ia ku iei. Iei o aso o lo tatou ola. Au iei le manava ola. I o tatou wisu mo tatou ponga isu. O le kaini lava ngei. Le whamele fionga pa ia le atua. O le aso lava le ngei. Tatou te vivi ia e ai I le atua. O iei le manava ola I o tatou ponga isu. Aisea, le anga le vivi ia e le tunga mau ma le oti I le atua. Ka kou ke le ilo walua ngafi. Ka ke le ota e au pumangi pe o mai pe le ai. Alara ka mi kou ke vivi iai. Now. O le taimi nei. Tatou te vivi ia e ai I le atua. Ia I o tatou tino. O lea, o lo fufonga. O lima. E avele vi inga avele au siva I le atua. O vai. O lo ulu. O hame uma. Aisea, langa o vahenga uma I o le tino. Le fai mai o le malu o le nganga pai. Ia male nganga wha lo pasta. Sia ule to e whasoso atu nei fiafi. Ma ia kere kulanga leo kako vi ele tu. Amai chau pati. Amai chau pati e vi ele tu nei fiafi. Glory. Hallelujah. Amen. Ma ia tere vai nga leo ua e sau noa ia I le taulanga na tapena inga I tatou I whau. O le ala sa tatou mea vatu I le atua. What can we offer to God? O le ke le I o kako I ka le fui e li kou kia. Mele ese le man tango fi o le faso fo le liva mo le so. O nga ngafi wal. Au ki ko ka o fi le tuona. Let it go. Yo ye se si nga faia se me ti nga ya te oi. E se tangata nga faia se me o ona ya te oi. O uma. Au ni a velo tuona ina te tau fia o ile fa moe ma le polo kalame le tua ya te oi mo lo wainga. Hallelujah. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Lua fe lo suma falo tato yai. Ia. Savali fo. Ia e au sia se si la sang fo ne tau sang. Ia wal tato pola au na ile li. Hallelujah. Taua te. Taua te. La tato wo tato fatunga le. Ia tato wa mai mo. Ia tato fa mi fa solo fo le wal tato po kalame. Tato fa malo. Ia ile fenga ye foi tutu nga luengo le ia so le nga lulue. Ia o le au wai. O le au kuka. Au kuka. Ia o le au avekoria. Ia o le au fio iwaa. Ia o le au nga lulue yuta fanua. Ia o le au oi tai sami. Ia a foi la rea. Ia le tua. O tō tatou wha malo I mo tanga se ngase. Ia le tua. Ia le li. Au le mai. Ia.
Viele tu nei fiafi pata. Amen. Ya, sawia.
salo. Sole. Kele fifia pese le past. Ise meu. Si low kele sole pese. Ja. Si low kele. Ora pese le ka pese bos. Ah, nang winga ko inga foi mo ma ko. Ya. Mana ia masalo mai misia o ia fatungol pesi. Tai mai sau go le mafutanga. O le mangai ala mafutanga le pe fai mai fatungo. O le mafutanga fa le manga. Ai le o se pese o si fa mo le la sungo tai. Ya me sile mo no atu la lenga foi le a ku se siku. O ale ka ke ngofo ia ka mo fa ngal pese. Foi le ia tau mingo ia ko foi ia le ia o le ka o kingo le kiki o la su. Pe pese ko mo ya maresi mia sole o ke fa ko ka se ara vai e ke le lo bos le ia mi fa sa mi te o tai se na a vi foi le lo o si ele ma me nga fa o lo mi lo kala ia ma ko foi lo ai ia ona fa le o pese bos ma na io fa tu o pese ta ma tina uso tu fa fine tai sa wo le mafutanga fa le manga ai pe folinga ma e se mafutanga le ma fa ko ai ia ka mo me kenge foi le fusi ko fa le os ele o po i ma le manga ia wa le chara pese ia le ka mele fai ia fai ka siva ai foi le tino e fa malo si kimo ia le wa ka mele pese o mo ko si lo wa so le I wa fi os ale ai o fi mo ai ya mala foi le o me foi mo pa aqui ma me vou ya wa kama ya rama ko yo ki ngai ko i mo ya no ya kama lo lai ko ali ro apo le me ta wa fai ya pa e mo i manga yo sa manga yo ya o singa action foi lele e mo moli ele pese foi lele fa ngai yo ele pese me fa pena Ola fa lo pese wosi. Pa wale ko inga siva ya nga ile welele ya kan ko lima welele ya fa pe arsio ula ya wa esi pese foi wosi. O le vave ya lo fa camilo me fa pe ya fa camilo ku fa pe le ulo kamaro. Le pese de. Ala fa lo ye ko le pit. Ma ko isi do le ko si se lo ma Kama vale foi wosi foi dele ia pe o kamo e fa pe la lo limo la panga to e fa pe no mo ko si lo ke fa pe nga ku lo kanga foi lele ele kinyi fa mo sole se wosi vale ya ta to fa tu mal ele tu ne va mas já pati ele tu Tornado siamo le mura, vai alle fiaffi. Viene tu. E va bene All the time
Tua umala Fiafi, mana i tēne pese, Ala sa whanongo pasta i pese, o le a se mea o ngā ua e mau e upo i pese le. O le aso ni na whai i oa. Bauru, sa o le, o le aso nei na whai i owa, tātou te fia, ma oli kai. Pauangi ora kemi i tātou te iloa, le teimi o le ile mana o le ola ia i o tō fofonga ia mama o foi ponga isu amen o ngā ngeli se fulu ma isi kulale i luma atu o tātou ka kele noa only God knows but us we didn't know anything ka kele noa o le tā ua la lea o le taimi nei ta tau te soifua i ma ola foi ma ua i tutongo o le whaaratanga. O lona winga, a ore kako wha mai maua ke mimi. Nia kako wha laka ko pēr i le atua i taimi uma. Auangi o kako ise ma le atua. Kako muli pēr i tua o le atua. I kaimi uma, i talonga. Ma whaatonga, o te talo, ma whaato e senga, mo lenga, tātou te muli atu la i tua o le tua. Ma kako paki mo kako vivii, ia maamo la le sa kaulo o le takata. E lea ngā o le muli foi lele, whapea ke ka whao ai, lea, whamaya upo Yesu, I lea ngā lua koe, e whisilipo lea se mea ngā ke whaia e mau e le ola e whaawhau. Anu whakau mau mea awele tangata matiba. Ona e sau lea, e amo lousa tauru, ma e muli mai i a kia. O kākou, aonga e whapeo tātou i etu tōnu o le whaaratanga. E whaingo fie, le mea ne kau ki whaia le ai. E le whaingo fie. Aisea, langa le amo ele sa tauru o tangata. E kui e tu ina nau o le tino. Ma whao songa, ma mea leanga uma. E amo o le tangata i alo na ia sa tauru. Ma muri ai. O ke muri si tangata. Muri i ai e suke viso. Amo lo sa tauru. E kele ke visi ano la e muri ai e su a ring sa kauru.
o sia langa sa vadi inga ka fao inga fa pea foi lele ia le vai ngar tangata lea fa pea ka ko soli sekia ale lo e misi a ko masa ka o la aloi o ale sa ka lo le manga mia le sa tau e amo le sa tau o tangata mo muli ia Yesu o lo sa ka lo nga e ke kango ku ia tu ina nau ma fa o so songa ma me le anga uma le o langa nei e ku lo sa ka lo le se me la e kango i fua ku i fua ia fa le kong ma me oe lo langa ka ku i fua le sa ka lo le si po le sa ka lo tina le ai la fo ia mo sa ka lo ki nga la amo sa tau lo la tani la amo sa tau lo la fingi amo le sa tau lo tangata ia ma mo muli atu la ia Yesu ia wa ai lele toi fa manatsu atu nei fiafi po e alu masa ka lo pele ai fa fa mau ia ngame e ke muli ia Yesu ala e ke ulo veipa o to fa no tala bo na e ke alu loko e pese le sa pa fa un ege tim ai ku ua loko e sa mi miki la vei oi vai e cha mai ina e le so sa ka e le ai masa ka lo e alu moi na ke alu vai nga atangata se upo le o isa ka lo e alu moi le se mea hoi vai le te leo le fa ni tonu tino ke ma le au fa tu i ko inga me fa pe ni mata ala i tato uma o se o onga o se tima inga le nei a fiafi o se fautuanga mo tato uma fai o le tene po le tamata vo o ngai ke pese le tima ka kai le tim ko va vai le nei ele o se timi ke ka alo ai e leo se timi ke la ko e ke lafi e nga mau mea plan me tau no fai mai po o amo lo sa ka lo pele o le mea nga ke fiu ke pese se alo leo e fiu ka fa sa lo leo e pa lua e alo ese e alo leo ai sia la mo mea la fa penga e o foi pa ka ai ka foi ese ale leo lo la ai sia la nga la ka u mai leo la au le ko inga langa nga ke ola i kongole o le karisia ke o se fa manatu mo tato ia nei fia ia mai fa le me fa pena ia malanga fa ro pas ia le tu ke lola ta ai lo tato mana ne fia fita ia tu ia nawa se sila mai lungo tato screen mo te o no fa pe fito ma suma tas ia tu ia ai to tato mana ni vai ma le fia fia le ola fa tawina ia ona tato fa so fo le la fio ma le tu amen pesalo mai lon fa pe fitu a wata to tele au mai lava se me tasi le la langi o mauti no foki tato tele ma fai ona ve ese ai o se mea a fai mo mau ai tato mea e ai ma mea ofu ai ia ngata ai o tato manao a oe manao i le fia maua e maua i la tau i le whaoso songa male mai lei ma tuina nau e tele e valea ai maleanga ai o mea ia e ngoto ai tangata i le whanonga male malaia a wā o le manao i tupe o le pongai leo mea leanga umalava ua mana nao tele iei nisi o na sise ai lava leo i la tau i le upu o le whatuatua ua tuia ai ua ati i la tau i la tau i pua ngai tele a oe le tangata o lea tu ai ia e sona ese i ia mea a ia e tau sisi atu i le ami o tonu ma le ami o tua ma le whatuatua ma le alofa ma le onosai ma le anga malu wow ia ni era tu nei fiafi Samoa ia o le tusi lea o lea o le a matala noa tu i le fiafi ni i nai foi upu ia le na ma fai tau atua o lea a maua i se tatu whamalosi i le fiafi ni
o le mau e te whaalongo so iei. Nei fiafi, ia, o lea la ma tau mawhai atu, ma te whaasoa atu i fwoi upu ia, o na ele tentonua, o lo i se whiau, mo tātou uma, ele whapea o le ma tala noa atu i fwoi upu ia, ia exclude ai maua, le o tātou uma, tātou le tino ke riso le au whatua tua, o uso matua whawhine i lea lii, o le au paia ma le au pele a ke riso i Yesu. O lona wingara e au fia ma tātou. Mea tau o le kerisiano ma le tangata whaatua tua i le whiawhine. O whea lava na e te mai moa mai ei. Po o atunu mamao. Po o Samoa. Po o New Zealand foi. O le upu lea. O le upu mo tātou uma. O se upu toe whaamanatu. O se upu e toi tā oso inai lo tau soifua whaleanganga mama ua fo. Le matua i mangingo le lei. E ngai fo i upu le mate fia whaama mafa ina le fia fine. Le fia whaama mafa fo li ia se mafa asoa. E tali tonu. E au ngā mo tato. Le anga o le mele o le tupu. Ma o lo tupu pea. Ma o le wawhanga kupu. Mai le loa foi le aso e mutai le mea le o tupu mai mate tali tonu e o i aso po aso muli o aso e ngata ai po aso le ngata anga o le kaimi le nga makua i ke kele inga kupu le mea ma le au tatou vava ai atu iai le fesui sui i mai o le system la lang ilea ile mele ta o le mea tau tupe. E alu le utato vai le wa whaunga kāts. Whaunga kāts. E o isi kāts le ua tu e tonu le tupe. Nga era kua swipe le kār ia. Ka kāli mu mela me whapenga ia. Koe sau markat. Ke le koe vai se mea ka o se tupe. Po se cash. O inga, o le momoli mai se fe au mo tātou i le fiafingi, i le mea, le ea, e ta vale le mua tua i ei le laulangi. E tātou te le tua ia la, ia whainga, ma system lewa o maima, ma tātou wa ai, lewa tutupu i luma o tau fofonga ma ua foi mata. Le ma whainga ko kawhia. Aisea, le anga lewa umana i tonu o le upo o le tua. Ua uma ona valo ia mai le tua le kongo langa upu. Mea ia o tātou wa ai le taimi nei o tau soifua. Ma maola i whai maoa. O le si tangata ia makua i le koe alu mai se cash. E ke wa ai le ako card o ka se keli. I le mea o le ea e ta vale i le lalulangi. O whele ka vale i le lalulangi. O le ta vale i le inua. Le ta vale o whaapea se maa ngifi o le lalulangi. Close down no whaapea. Fuafuanga ma mea e le atua. O le whai pula le mate fia wha mawhaine le vevi nei. O whai po iwa whaapea. O mana o i le fia mau oa. E maua i la tau i le wha o songa ma le mai lei. O e mate fia mai ala le whai po sfulu. Le whai po sfulu le mate fia wha mawha mai. Awa o le mana o i tupe o le pongai lea o mea leanga uma. And the love of money is a root of all evil kind. O le manao i le tupe. O le amatanga lea o mea leanga uma. O le manao i le tupe. Lefa mai o le manao i le tupe. O le amatanga lea o mea leanga uma. O le mahalia ia le whapeutalia o le mea lea. O le whamai o le whasamua. O le manao i le tupe. O le amatanga lea o mea leanga uma. A whamai whapeo le tania. And the love of money is a root of all evil kind. Whamai an whapeo tania. O le love. O le alofa i le kupe. Pea au kangwa uie ku ila wa Samoa.
au ke pole fua oe la o fa Samoa kamo oe pole hasa upu Samoa e ku ye ala o fa Samoa nga pe o ki kilo and the love of money ale fa mer fa Samoa le o le manao fa mai o le mangao ai fa mai palangi and the love of money la lo winga le upu la o le la fa alo fa le ele fa mai alo fa se fa finge bo ska mai kai bo se kamaro po ko inga po ja ole alo foi ile kupe se tato va vai la ye le makau kia ole media le anga ole fa mai I o aso e ngatai le fa mai I le lua Timoteo le se ka ko e so ele kiki ko apasta lua Timoteo se I fa ka mai ala le foi upu lai lua Timoteo mata upu e tolu pasta nga o foi upu lai lua ngai ska mai waso ngatai le la fai kaua ko fa pe ai ia e loa o oele nei mea o na aso e ngatai ko fa longo le ai ia e loa e oele nei mea o na aso e ngatai e o mai ai aso fai ngata o aso e ngatai maso ia e ka vidi le mu ko ela rangi le to te soifua ai mo ma ola le ka vale le mu tua I le aso e ngatai fa mai ia e loa e oele nei mea o na aso e ngatai e o mai ai aso fai ngata e le uni aso le aso ia kau ke anga ia pui ai o le kau ke anga ia tu ele mea ta o aso fai ngata ele uni aso le mea le kau ke anga ia pui ai ele mea le ta o le o iaso e ngatai o aso e ngatai o le makua le anga e makua I fai ngaka o me iaso nga aso e ngatai ka kikilo la I pe no fai atu le mea le o le kupe o le kupe le fai mai I le mua Timoteo mata upo e ono le ma fai ka ua ko le foi upo sivulu o le manao le tupe o le pongai o le ru po o le po o le o le nga o le o mea le anga uma vai maka o kia o le kupe fai mai o le pongai fa Samoa fa me fa petani o le root ia ka o le root I pe nga o singa ai manga I fa Samoa ngai e nei to ina o le pongai ka o le pongai ia o le ko ale kupu mai ia le ia se la au po le se me le la fa matu fa tau inga me le awa e aveta ngata mai alo lo fa ila to ia ila to o e mana na o I tupe vai mele mo e aso ia ka ke ka vale ko ila long o tangata mana na o I tupe we vai le me o le o ia aso ngata po aso fa ngaka le ka vale tu e le lo langi I aso e ngata o le ko kele la to tele o e mana na o I tupe a le fa mai le mau le ma fai ka wa ku mo Timoteo fa I posu o le manao na tau tala le thank you la ia le ves le mo Timoteo e mata po ono fa I posu o se po o le la thank you la ka kala tanga to tas o I le ves le fa mai o e mana na o I tupe wa plural kangaka uma oi kangaka ia le manga o kupe ya so ia tatu ko va vai le mele wa ngai le wa ka ko va ai wa uma e tangata million billion la langi me ka o kupe mai se o malo ko ke lo le tupe le ka o ni malo o le atu nu la vai e kele le tamao ai nga kele le kupe o le kungu fo nga la manga o nga ke rulinga le la lang mafua mai sia mafua mai le kupe tele le tamao ai o le atu nu ai tele le tamao ai tele le kupe o le kungu fo nga ke ta ia le la lang na te rulinga le la lang ai sia le nga tele le tamao ai kele le kupe
A le ana tato fai tau le fiafi ni. I le mea le tau le tupi. A le fai me fo ila Timoteo le. O aso e ngatai. E o mai e aso fai ngata. E ko akele la ila tau. E mau le mea le ka o le manga nga o kupi. O ai tangata ia o ka ngaka pili o ngea. O tangata mau mea. O ila tau ia le ka mawhai e uma le wealth o le laurangi ngi. Mapu lea le economy o le laurangi atoa. O ngā lako rulinga lea o le laurangi. Maka mai ai o sau ngei. Ke lako e whakau mele whasi mamoe. Sika mai mea whapea. Ai 5 se furu mo kupu le lapa whapea. Mamoe. Mafua mai fia. Mafua mai o. I oi fia. Le au ali i lea e ua le tamau a inga. Lai milio nge tele ala tu tupe. O le maa ngai o le whamalosi le fiafini. Si kako vava ai i le matau tia o le mea le tau o le mana o le tupe. Nepe o na iei. I apasa i alela o whasoa tu whapea. Whai mai. O i la tou. Koe sau tua i mumua. Mumua Timoteo. Ngea lai ei le maulena ta whaitaua. Whai po sifulu. Matau po ono. Le whai mai. Whamai a wā o le mana o i tupu o le pungai lea o mea leanga uma. Ua mana na o tele i ai nisi. Hoi vai e. Kele ka haka e manga nga o le mōre kupi. Ai a tātou no nofo mamafa fwoi tātou oe le te whalongo longo mai le fiefini. O oe o le tangata whatua tua. O oe o le kerisiano. A o le mele wawa i atu e i whamai. Tele o tangata e manga o le mōre kupi. Lala kai mi ke mingi o kako ye. Kako va ile swinga o le laurangi. Ma tato va ai atu ile shape o le laurangi le we e mafua mai la mele ta o tupi. Ale fa mai to telefo ila to o e mana na o ia o e manga o le kupi. E te mana o se kupi. E ka ngai manga o kupi. E ta ua le tupi. Mai kau ke manga nga o fo le kupi. Ai sia leanga o le tupi i wha ngā yoi ei mea uma i lea ngā tupulanga leo o tatou iai. Mai ai ang moa wha ngā mele mea tau o le tupi. Se ia o mai i le asolo nei. Ai whai alu ave uma le au miliongea ma le au piliongea kupi. O le a wha wheala kako. O le ala le mea o le a tatou wha o ngai. E le kai mea le ko isa kupi. Cashless world. Mafua mai sia le kau ke anga ia kua e. E o lo le taimi e whakatau nuu ai mea umai. O le kaimia e va ese le ka le sia ke riso. Ali mai lo le tangata le wha mai the son of perdition. Po le a tali po le tangata o le malaia. O le tangata lana le la sau po le malo. Maloia le o le lato pu le la rangi ato le system le. Fai la con mela. Ke kalia mela ne. Le umana i. Ale te te nga i e tua i. E ta ua tele le tupe. Ai ole matango fia o le upo le tu o le fa so mai. Ina ia malama o malama ma o malama tato uma le tino ke iso. Ile taimi leo wa tato i. Matala. Ele o se kai mi ko moe se ke viano. O le taimi ua tau ona whaea e o tato ulangi. Ta talo ma ana pongi e le au noa. Aisia, leanga o ele whaito toa o i. Te ua whio mai o i alai ke moe. Whai mai Iesu e pei o le sau o le ngoi. Ai whaftai i le upo le atua le uona i tato. Saungi. Au eki. Matala. Matatalo. Au ke moe. Wawai whai lai, e lea la whai tau atu. Whai mai lola i ua mana na o tele iei nisi. Ona se ai lava lea o i la tou i le upo le whaatua tua. O oi te ngata i o se i le media. O le au whakua kua. Le wha mai o se ai nisi e tō tele.
ile upo le fatu tua se la le mele se le tupe wo Mafulu mai se au se le tupe o le kele mo le mangao wo kele le mangao ile kupe le ala wa ngalo ele keusia no mata ngata fatu tua le ala u se ai o le ale mele wo fai le tangata le ile mele o kupe fa fenga e alu su e kupe wa alu ke fai ngaruenga wa ele malolo wo ya sosai ka wa alu e ave vi inga le tua wa le alu le luku wa alu o lo manga o le kupe se fai so kai mi ke alu le malu le tua ave le vi inga ai au ke alu ngal fai ngaruenga alu fai ngaruenga ngalo le lo walu le tua le mai lo manga ba o kupe e mai foi ne ku kupe fa fepa ke wela ku fai ngaruenga se le tua le manga vanga ya o la me o ya o le wo se i le wo fa mo le tupe ai fa lo ngalu le tua fa mai le tua le yoelu tu se elu fa mai o le ya te au le au male a rio o mea uma kupe mea uma la ile kua o le ata to me fai ka ko mo fa mo le ku ai o ngi o ka ko fa mo ia le tupe le anga fa ngo ka ko le o se le mo le se ai nisi ile upo le fa tu wo mo ko kia ia ka ko fa ko kua ia alu ngo fo fa ngaru alu sau over le society una alu e fa fo le vi inga ile tu ala alu o le mbele o tu poi le o se ai lo lai Mafulu mai ja o le tele o le mana o le tupe le si vai nga le fa solo mai ai la lo pasta o le ale si vai nga le fa mai ua tu ia ai ua hati ila to i pua ngai tele o lo manga o kele ile kupe o le mene o ia e fe kaia ingai o ma pua ngai tele fa mai ua haki ile le loko male manga o le kele o le manga o le mene o i le fa polonga le tupe o le malolo o le faisi break e alo lua e mai fai aki ngalo aisia o ngalo ngau kele ke alu o su e kupe ya le mo i mangingo le mai ia fa mai lola ia o mai le foi pole sukas o le kaukala mai o le ke maka mai Leatinuu ke riso le au pa ia o le au pele uso me tu fa fine ile ali le au pa ia ma le au pele ma le kale sia ke riso le fe fine le kaukala le foi pole sukas ia ka ko uma fa rongo le fai tau atu fa mai oe le tangata o le atu ai ia e sola ese ia mea oi tangata o le atu oi ia la ko kikilo mai fo oi o ma fo tangata o le atu it's a warning over here la me le fa mai ka ko sola ese fa mai oe le tangata o le atu it's a singular verse o la pinpoint mai tangata to tas ai au ngofo ia mo mafafau fa pe o la kasi ka le tau tala e foi pule lo na winga nga mai le se mela fia fua ai le nga o la tau tala mai tai to tasi o tangata o le tua o tangata o le tua ia e sola e se mea ia kako uma la tato me fai kako sola e se male mene o le ale mea le mana o le tupe ai sea leanga o le amatanga leo mea leanga uma o ni ngalo ya te o ke siano le fiafini o lo manga o kele le kupe o le amatanga o mea leanga uma le la e alu sau vai me no fa malalau atu ma fa matala atu ile fiafini manga ya kele
ia e sola ese ia me a ia e tau sisi atu i le a mio tonu. Sola ese malmanga o kupe. Aya, ia kau sisi le mea kau o le a mio kongu. Ke usiano le tino ke riso le afiafingi. Ia e sola ese malmanga o kupe. Le anga ya, le anga e fehikaia ingai o mapua pua ngai kele. Le fa mai e ati fe aki lo loko. E aki lo mafafau. Aisia, le anga wa tele lo mana o le mea kau le kupe. Wa tele lo mana o le tupe. Ai misi a kosea se a mio kongu. Misi a kosea a mio kongu. Le mea tau o le a mio tonu. E le seka ko a mio kongu. E le ima sese ya isana a mio tonu. Ai whaftai le atua. O le a mio tonu o le alo le atua Yesu Keriso. Le wata o a mio tonu. Ina ai o ele ke mai moa. Mai mama ua. Ona o lea. Ona o le a mio tonu o Keriso Yesu. E le seka ko a mio kongu. O le a mio tonu. Ai Yesu Keriso le alo le atua. Le wata o a mio tonu. Ina ai tatou. E ala ele whaatua tua. Tatou whaatua tua. Le tatou alii o Yesu Keriso. O lana ami o tonu. Le wata o ami o tonu. Ina ai I tatou. I lo tatou whaatua tua I a Keriso Yesu. Align ourselves. Align ourselves to Jesus Christ. Ko a tau ami o tonu. Ina I le o tatou. Aka koe lesi kako ami o kongu. O tatou o tangata sala. Ai whaafitai. I le alo pele to tasi o le tua. Le maliu ilunga na sa tau. O langa ami o kongu la, le wata o ami o tunu ai, oe maa umai tato umu. Ia, I le afi le nei. Ia, o le alesi mea, male ami o atua. Male ami o atua. Ia, leo, mea I e rua, ami o tonu, ami o atua. O hai, o le kaukala ia kako. Ina ia tato whaia la le mea. O le ami o atua, o le ami o tonu, inga ua kako sola ese mai la ma le mea leo le mga or kupe. O le fai mai le mau le ma fai tau. The love of money is a root of all evil kinds. Amen. The love of money. O le manao e tupe e whamel pālangi te lava. Tole. Po le mane lava. Praise the Lord. Vi ele tua. Mesa paki vi ele tua nei fiafi. Vi ele tua. Ya, lela kuikiki au ma. Male faa tua. Male alofa, male onosai, male anga malu. O ame ie tonu. Fa tua, alofa onosai anga malu. E fa me ia. O ame ia. Le muli mai ia. O fua o le anganga ia. O fua o le anganga ia. Ne wha muli mai ia. E le mawhai lango kako maua fua ia. Pe a whai kake staka I pei o na ua tātou mana na o tele. I le mele ka o le tupe. O le whai marifo I po sifuru tasi. O oe le tangata o le tua sola ese. Sola ese male mele o lea. O le manao I le tupe. E le leile kupe. Ai alango le angar kupe. Onga o lou manga o kele. Whamai Isaia le 5 spun ma le 5 foi upo e tolu. Whamai. O le ale mea avatu aia o tau tupe I mea. E le ongi mea e ai. Isaia 5 suma 5 foi upo e tolu. E le leile kupe. Fa o ngā kakau le kupe. Ave mea ai. Aua le ave whakawai pia. Aua le ave whakawai drugs. Aua le ave whakawai lau whamupia. Oi a whamarie o e whakau lau whamupia whapeo. O e leke polonga ke alu o. Ai whawhere whangau lia. O le ala lato me ai. O le me whatau ai tulou. Ia lava o tamaiti a onga. O lato se vai. O le foi la faso solo atu le winter. Le la whamalie oe, whai mai leanga o oe, singa whangu pia, ngā o singa lua. Kau ngā kali e lo le la vai le ngā luenga. Oi a whamalie la oe. O le ale mea ngā ua whai. E sa oe lo la I tusi leo Isaia. 5 suma 5 foi ipo tonu. O le ale mea vatua ia o tupe mea leo ni mea ai. Le ngā mai ngā ingu a o ngā ika.
kongi ma ka mai kiki pe kar fa fingi sei tu lo ai le ungi me ai o mea o tu ina na urtino le la fa mai mau el kupe ave ta to tupe I mea e ai au ole ave I mea le ungi me ai ia ta to tupe ole o nga ale tua ele mea le ta o le tupe mai nga muli le la au fa o te fa mai o ia tau sisi atu le ami o tonu o le ami o tua o le fatu o tua ma le alofa ma le ono sai ma le anga malu ia vai e omo mea ia le mana o ia le tua ia tatou tau sisi atu I mea o I ka ko ke so sola ia o I ka ke so sola ia ale fa mai o tangata o le tua sola e sei mea nga o le mea nga o kele nga fango o tangata watu ia ai wati ongole ma ale fa mai sola feke sola I sola mai la I le mele o le ami o tonu o le ami o tua o le alofa o le anga malu o le onsa ia o le tato fa malosi na le fe pasa tu watu I lau susunga pasa pe isau fe so soni le vaenga le ale o mo no tale tale no watu wa I le mele le mana o le tupe ele o se mele le e fa o so inga ai oi fa o so inga ai oi le meo le mana o tele I le tupe wo finka nga ko woki mele ku ma foi sia fa so fa sioti le tangata mele o ku pe le mea yuta na fai ina o mana o tele le tupe le yuta foi le so o Yesu le anga o inga ku o kanga ku pe le ministry e Yesu le manga o kele le kupe le nga alu mai kupe yo le au tau langa mala fa sai fa alaka Yesu ina ia oti Yesu ai anu markang ia sa mo fa marosi ne fiatu ina tu sunga pasta e vosana fa marosi ia malo il tato mata o ne fiafi melenga fa lo ia le tua ia le li malo fa so malo fu tu fa ni va ia fi tato poklami manai manava ngawenga ia le li na ua ta mai fo ile ta singo le fiafi ia la tau fo I sa fia ngai mga luenga mes fo I la tau sa na fa mal fatu ai tausi nisi fo tato ai nga le wanga ia tu I falfenga luenga le vai nga le fiafi ia o yese manai le lei mo tato ia le tua au le lei le manai mo tato le fiafi ia le tua au singa ta mai vai nga le valea to e 10 minute ia tale le Julai ono ia o lo anga I mai ile ta mafai au so ele tua nga ia fiu o tato te ulanga fiafi me la feu pos fulo tato tu si le sa fa so to ina au wa le mana no mo winga e ke manga o lo ia le anga lo tupe too much manga o kele au wa le mana o I tupe o le pongai e wa ile ia o le pongai le o mea leanga malava ua mana na o tele iai nisi amen e manai ma le mata mo fi o le manino o le fionga le tu ia mai ona se ai lava lea o la tou le upu o le fatu tu amen ua tu ai ua ati la tou I pua mai tele amen amene o le si o le malia I se sfukara ia se lautala ia o le ale me o tapena ele tu moluna inga o le vaia kulo o maia maile a inga o le manga o lo ke le skupe mo e ola foi le compare tustusa ai sel mana I o le mele e mei ua mana na o tele iainis kele se no alo se mai ka ko melor manga ia melor mana o tele ia be content io I malie lo finalo malie lo tele meua tua mau au mai ele tu ile aso male aso ile taimi o le tau sanga Aleluia.
o tu ia ai mate i la tau i puapua ngā tele. O le kako mana o tele, tātou te awhaina ai. Hallelujah. Tātou te leanga ai. Ia. A le whai mei, a wao le mana o i tupe, o le pongai leo me leanga. Malava. Wai, whātai inga li le tino. Ia. E upu loi le lima se whātai inga po se midionga. Mawhauwhau a kui lea mea. Mawhauwhau a kui lea mea. Mawhauwhau a kui lea mea. Ia. Ai a whao ngā se lau ka la le o mai e lea tua i lau lima i lea taimi ma lea taimi. Ia ngā le mea o ngā ke mawhauwhau ai. Peke o ulo sau midionga ka le koe whiloa. Ai. E mawalo walu e kia ia. Mai le ai le au ngā mai e le tua se milionga i sisi o kau. Nanga o le lea, o le tāwala uina, e le ka mission. E le kai mai e le tua se milionga i a kau. E le kai. Le kai. E le... Le anga ua. E le kai milionga ngai mea lau maka penga e le tua mo ka ua e mangisi fu e ma lau ke usiano ma le tino ke wiso. Ke losa mo. O mea tau te maua i lalo le tino ni e tau o wha manu yanga. Blessings. O le mea sili e tau ona tatou mau. Le kako ke ngau e pe a whai o le kako ke ngau vo lele e le nau persuaded foi le mea tau o le reward o le reward kwa mau e tātou i le ranga Amen. Ko a receive e tātou le mea tau o le reward i le ranga kau ke le mau i le rungi a wā anga ko i le rungi e kia raku o umanga ma averiskaka i tangata o lona inga avi o ngā anko mo ngā ansi le awali e skula ki e ngo whainga ruenga i le mere ko e reward. Ka ko mai ia pale o le reward nga re kau ka le whionga pa ia le tu. O longo winga. E umanga o mala o pale nga foi lele i ka ka la ko ainga. Ia e o so foi la piki a kamanga. I mea le tino. O e vai le mata i sau o le tu. E le ku ua le tu e la rui. E o le kusi o le ola. E le ku ua i la rui. Le ku sesi i la rui. A wanga ko inge. E ke le ko i. Me piko me lu mole ngol ko ai. O le lau pepa mua le kusi o le ola. E ki kilo konga. O le ko ai nga mala e piko me lu. A ki kilo ko i kama i sole. O kama le lo roku ia le ko. O tama le tau tua ia. Le kumu le kusi le panga fa pe le ngi kusi le ola. O e vai le mata i sau o le tu. E le ku le lo ngi bia. Wa nga fai foi la piki a tangata ola. Mata i sau o le tu e makau pia. Amen. Ya le menga o le reward kau ke le mau le. It's only the blessings. Hallelujah. Vi ele tu nei fia. Ia a waki sola. Ia. Kau ko ngā mā o ia waki sola. Pe a mo so midio. Langa ua e sau mo mai e mo lo sau midio mai e sola lo e kia ia. Ia ska popo vi ele tu ne. Mai la i o le apostolo o e le tangata o le tuai. Hallelujah. Ia e alo ese mai ia mea. Ia tau sisi atu. Awe me mo la mi o tonu. Koe fo ia la kala matai o le fai mai. Sa ili mo le malo le atua. Malana mi o tonu. Ia lau sau paulo fai mai. O oi le tangata o le tuai. Ma o ele ke maka mai. Ese mai ia mea. Ia tatua tau sisi atu le ami o tonu. Le ami o tua, le whaatua tua, le ono sai, le alofa, le whaapale pale, le anga manu, le umanga i konginga. Wow. Oi le kalangoi ei, le au pa ia, le au whaatua tua. Hallelujah. Au o ni kako mga keli. Manuia alo whainga taulanga le fias. Hallelujah. Praise the Le Lord. wanga i mai le
Sunga whawhengainga ia fiu, ia, Iele tua. Ia, e mole atu le nganga whawhtai tele, ia, mole whawnoina o lo taimi. Iele tua ne Ia, fiafi. tātou te mafutai fo i tātou manai o le manava o maluenga. Ia, e toa tu fo i sina tausinga whale nganga mo oi. Ia, au wale ne ia fiafi. Iele tua. Mole atu whamaloi au ngale tua sa malue fo le nei aso, mai lava le tae au se o male nei taimi. Ia whamanu tele le tua le ainga o le whatua tua. Ia ele anga le leo le tua ia te oi molo ainga le nea fiafi. Glory, hallelujah. Ia, o alo whaanga mo pōl tātou manai o le manava o ngaluenga. Ia, mo oi molo ainga le nea fiafi. O whea lava se vai panoa ma so stuli mano le nei. Ke lopelo e whafonga mai ai. Ia whaamanu ia atu le tua. Lea fo i se tala o se upua whapenao na le longo malie lau whaafonga le nea fiafi. Ia, e matua atu i nal tātou kalame. O lau tatalo, ma lau whaatonga i le atua. Ia e manuia i le au nanga. Ia e mea tau nei, ma tamai a Leatinuu. Glory, hallelujah. Malofou Mafulu. Ia, o whaalofa, whaatalofa atu lea fiafi. Iele tua. Manuia le ainga o le atua. Soifua mai manuia. Loa tuai, o loa tua lava oe, o te ala saidi a oe, o fia inu loa nganga ia oe, ua oma tuai nau atu ia te oe. Ala saidi ya oe, wa fia inu loa nganga ya oe, ua oma tuai nao atu ya te oe, o atu ai, o loa atu alama oe, o te ala saidi ya oe, wa fia inu loa nganga ya oe, ua oma tuai nao atu ya te oe. Ia oe lo malosi, vabelo mamalu, e pei ona oe. Melofa va amalolo o mai ato uma ole malie ai lo umana o imelele uma lo wanga ngai va manuia Yehova awa po ine ingalo setasi o ana melofa va amalolo o umai ato uma ole malie ai lo umana o imelele uma
Love